Meaning na ini, kuan gad la ini, halipot gad la, gutiay gad la ini nga diperensya. Ini nga a matter of interpretation la kunta ini han balaod. Oo. Pero an akon unta, kay kun ako, maaram ka, bisan ano nga pwede ihatag ha akon, karawaton ko. Okay. Pero may mga tawo nga diri nakarawat, nakaruyag nira nga irahon pa, diri para ha ira. Makadto kita to dida. Now, klaro na ha aton yana, mga ka-aksyon, an local government code. Based on the rule of succession, apparently, ha mga LGUs nga may-ada division, so amo ni talaga an pagsusundon. And I think there's no question on that this time. Siguro makadto kita ha iba pa nga mga underlying circumstances, board member, regarding naman han iyo resignation. Apparently, nga iginsumiter komo majority floor leader dida hiton aton Sangguniang Panlalawigan. Okay. Now, may rule of succession gihapon dida. Kasi an issue dinhi talaga is succession. Oo, oo, rule of succession. Hi Vice Governor, nag-OIC Governor, nabakante an Vice Governor, kamo an most senior, kamo an ma-take over by rule of succession komo OIC Vice Governor. Ibabayaan niyo an iyo naman pwesto komo majority floor leader didi naman hiton aton Sangguniang Panlalawigan. Now, based on information nga aton nakuha, nag-file kamo resignation as MFL or Majority Floor Leader. May-ada Assistant Majority Floor Leader nga gin-claim naman yana ni Board Member Alma Uy Lampasa. Amo an nagin pamahayag kakulop. So, by means of succession, kay assistant man hiya, kay ano nga diri kuno hiya makaka-take over as Majority Floor Leader? Ano niyo comment? Klarohon ta ini nga issue. Sige daw. During an election, first day election, pag-elect han officers, pagtratar han internal rules of procedure ha Sangguniang Panlalawigan, ngan pag-elect han mga officers. An officers, except the presiding officer, the majority floor leader, assistant majority floor leader, and minority floor leader. Adi an nahitabo. Gin-istorya na niya dinhi, ako nag-nominate ha iya. Ako liwat, gin-nominate liwat ako. Di, duha kami nga naglaban han majority bloc. Nagdaog ako. Usa la iya botos. Iya la an bumoto sa iya kalugaringon. An first ngan an second district, ginbotosan ako. Baga, kun diri ako nagsasayop, baga 11 adto akon botos, o baga sugad hiton. Nangalimot na akon figure. Now, tungod kay hiya an amon sarabot nga hiya, pagduroy kay gin-nominate man ako. Niya, secret balloting, makaarawod, maaram ka kun ano, Romel, waray pa ako pakakatilaw perde. Ngan waray pa liwat ako magtinabok-tabok han iba nga partido. An ginhimo ko, nagbotos ako han akon kalugaringon kay makaarawod. Nga masisiro ka? Masisiro ako. Jesus, kay nabaliktad man hiya lugod la an usa. Ngan nahibaroan nga hiya la an nagbotos. Nagbotos. Okay. Now, ada na resulta. Ako an majority floor leader. During han deliberation, nagpili assistant majority floor leader nga hiya. During dida hiton deliberation, nahinumdom ka nga may nag-walk out nga board member? Hiya an nag-walk out. Okay. Pag-walk out niya, bisan dinhi ha DYMS, ada pa man ito nga video ha Facebook, hiya nasiring, "Waray ko karawata an assistant majority floor leader. Nag-relinquish ako. Ngan waray ko karawata an magkadurudilain nga committee nga ginhatag ha akon." Ato pa, waray karawata. Han bakante na, tungod han akon resignation as majority floor leader, ginki-claim na niya. Ngani han amon first session, hiya mismo nag-question nga waray kuno quorum. Kay ano nga waray quorum? Tungod la han sal-in? Quorum, ada ngatanan, mao ngani nga naka-raise. An declaration ng quorum is the presiding officer. During that time, may quorum. Yana, iya ki-claim nga hiya an assistant majority floor leader, when in fact, didto ha record han SP secretary, blangko. Ngatanan nga iya komitiba nga ginkatinan, waray, kay nag-resign hiya. As in blangko. As in blangko. Now, tungod han akon resignation, an imo siring rule of succession. Panano i-apply an rule of succession nga waray man assistant majority floor leader? Nga waray assistant majority floor leader. On record, ginbasa to during han amon session, ginbasa ni Board Member Lee Sosa. An iya ginyakan during that time, nga hiya nag-relinquish, waray gud niya karawata. So, bakante. That was put on record? Yeah, oo. Approve na iton nga minutes. Now, during the time ato nga nagkamay-ada kami special session, ginki-claim niya. Maaram ka, that was on Monday. Monday, oo. Dida kami nagsamok. Dida kami nagsamok tungod han damo nga mga issue legal. Madali gad la kunta ini. Pero abogado hiya, ni pag-mention han Section 44, waray niya dinhi basaha. Nga unta maklaruhan an tawo, nga diri magugupong. Ako, diri ako abogado. Tungod la han akon eksperyensya, an diri abogado ako, nasubay ako, ngan nakakaintindi gutiay hiton balaod. Pero makuri liwat an usog, sobra na liwat nga kaabogado. Kay bisan unta gutiay la, gini-interpret mo na an balaod para la han imo personal interests. Ayaw pag-interpret han balaod nga para la imo. Dida Sanggunian, masiring nga, gin-advisean ko kamo. Ano adviser? Waray di adviser. Pareho aton katungod. Ginpadara kita nganhi han tawo. Waray sinisiring kon hin-o an labaw nga magigin adviser kanamon. Waray. Oo, pareho naton katungod. You are voted by the people, ako liwat, ginbutusan liwat ako. Kay nano nga masiring, I will advise. Amo na ini nahitabo. Ngan ginpipinirit hira, ginugutom na kami, ano siring ni Board Member Von Sosa, ano ini nga special session? Ginpipinapamati na la kami niyo, magutom na, diri pa ito nareresolbar. Oh. Kadali la pag-intindi hini, resolbar man kunta ini. Niyan, kay ginpakianhan niya na an presiding officer, temporary presiding officer ni Board Member Alma Uy. An nag-preside hiton nga panahon during that special session, hi Board Member Lee Sosa. Ginpakian niya, "Now, Mr. President, who is now the senior board member?" Niyan, kay hi Board Member Lee Sosa, kay nakadto ini. An communication han Comelec. Di nasiring. So, the senior board member now is Board Member Charlie Conejos. Nangigting na liwat hiya. Kay ano nga ikaw an presiding officer, masiring ka nga hi Board Member Charlie Conejos? Diri ka tama nga magsisiring ka nga ikaw Board Member Charlie Conejos, mao an senior board member. Kay diri ka mao. Nasiring man ini, ano ba ini? Oo. So, ginkontra na liwat niya, maaram kon ano, gin-question na liwat niya. Kay ano nga nag-preside ka dida? Oh, hadto nga Huwebes, Lunes, nag-preside ako. Nag-preside ako, gin-question na liwat niya. An akon pagtikang, nasiring ako, "Good morning, gentlemen and ladies. By the authority of the memorandum issued to me by the acting governor, that this representation is now the acting governor or vice governor of province of Samar." Jesus, pahuman han roll call, debatihon ako, mag-cite on record nga amo ini, amo ini, gin-question ako nga supposed to be diri ako mag-preside dida. Tas damo pa hiya, majority floor leader, gin-question ko, gin-question pa. Niyan, kay waray man, lima pa man la kami. Mag-preside ka ngani hiton, kinahanglan pamatian mo la anay, katapos, may ginduhol gad ha akon nga local government code. Waray ko basaha nga makig-argumento. Kahuman han roll call, nag-motion nga recess. Ma-recess kami 15 minutes, kay mao man gud iton. Basta naghulat-hulat an iba, an presiding officer, ma-declare ka recess while waiting han iba nga mga board members pag-abot. After 15 minutes, waray man gud, nag-resume namon an session. Then after hiton, nag-roll call. Mao la gihapon, lima la gihapon. Niyan kay an iya pagyakan, nasiring hiya, on record, nag-manifest hiya. Nag-manifest hiya. Di, han akon eksperyensya, tikang han pagka-barangay kapitan ko, pagka-city councilor, iton yana board member, waray ngani quorum, haton pa, waray transaksyon, waray business, diri i-record an mga gin-asoy dida ginsabi. Asay pa an pag-question sa han presiding officer. So an mahitanabo, kun waray quorum, nagsiring ako, considering the manifestation, kay iya naman ako ginhingaday, gin-question an akon pagka-presiding officer. Ginsidngan ko an akon pagyakan, before an akon ruling, nasiring ko, the manifestation of Honorable Alma Uy Lampasa be strike out. From the record. Considering that we have no quorum, so we have no transaction. Session adjourned for lack of quorum. Karuyag sidngon, kun waray quorum, waray business, diri paghaharampangan an aada ha agenda. Much more, kukuestyonon mo an akon pag-preside. Oo. Kay nabase man la ako hini nga memorandum. Memorandum. Ngan usa pa, waray dida an temporary, an president pro tempore. Nasiring an balaod. An ini nga internal rules and procedure. In the absence of the presiding officer, the president pro tempore will take over as the temporary presiding officer. In the absence han ini nga duha, magpili han mga board members nga ada kon hin-o mag-preside. Mag-preside. Nakita ko nga lima-lima pa man la, sumaka ako. Kay an akon kunta hadto tuyo, mag-relinquish ako after na han election, kon may-ada na eksakto nga number, masiring na ako nga mapili kita kon hin-o an presiding officer. Mauna unta adto nga proseso. Oo. Waray man ako magsiring nga ngaran hini nga dida han quorum nga in the absence han, waray man liwat dida panahon hiton, waray man liwat dida Board Member Lee Susa being the president pro tempore. Sumaka ako ngadto para magtikang. Then after nga ma-quorum, malusad na ako, mapakiana na ako pagsiring nga mag-election kita, ngan mapili kon hin-o an presiding officer kay kon waray pa an President pro tempore. President pro tempore. Okay. Amo iton. Pero what had happened is, nagdayon-dayon adto with the point of order presented by Board Member Almaoy, and later on, you ordered for that point of order to be striken out from the records because there was no quorum and there was no session. Virtually, waray talaga session. Waray talaga session. Waray talaga session. Waray, waray session. Waray session, may session, pero waray ka quorum. Pero an record nga tanan, diri mo iton isusurat dida ha record nga masiring nag-session kay may-ada conversation eh. So, diri mahimo nga may kuan. Pero, Board, dida hiton pag-take over niyo hiton Monday special session, Monday ba to? Monday, oo. Monday. An iyo point hadto is, armed kamo han memorandum from OIC Vice Governor? Ginkarawat na ba niyo an position pagka OIC Vice Governor? An nahinabo hini, Romel, han waray ako paglilingkod pa, ngan ako, di man gud ako ini interesado. Kay an akon gindaladanan, board member man la. Bakante kuno an vice governor. Since ano iton? Since hadton kuan pa? Pag-anak gud. Tapos ini ngani, October 7 an ginhatag la akon. Oo nga, October 7 pa memorandum eh. Oo. So, ako man liwat, siring ko nga diri ako ma-act as governor, as acting vice governor. Kay una, waray pa ako papel nga ginkakatinan, labi na ini nga result nga tikang ha Comelec, ngan an tikang ha DILG as to determine who is the senior board member. Pagkahibaro nga diri gud ako tikarawat nga mag-act as vice governor, ginhimuan ako memorandum. Han OIC Vice Governor? Oo, OIC Vice Governor. So, nakarawat ito niyo? Nakarawat ko ini. Pagkarawat ko, makuri na ako makadiri. Na, ini, waray na kunta ini nga memorandum. No need na. No need na ini nga memorandum. Question na ini nga memorandum. No need na ini. Kay i-apply an rule of succession by operation of law. Kon ikaw mapamatud-an nga ikaw an senior board member, automatic. Automatic ka Automatic ka malingkod. Waray na ini. Waray na ini. So, null and void na. No, waray na ini. Waray na. Kay siring ko, once nga madeterminan na kon hin-o an board member, sulod han kabakante, ma-take over ka. Okay. Yana, kay waray pa ka-determine ha iyo. Na-determine na. Na-determine an Comelec, o, based dida aton documents. Pero I mean, within the Sangguniang Panlalawigan, na-determine na. So, nag-take over ka na automatic as vice governor. Oo, oo. Dida aton Sangguniang Panlalawigan. Oo, nag-take over na ako. O, nag-take over ka na. Okay. Para sayod kita ngatanan. So, an aton pagkakaintindi diyan na, waray mag-take over. O, kaklarohon naton, ha. Waray kamo mag-take over ha based, using the memorandum as basis. But you're taking over the position of the OIC Vice Governor based didto han Section 44 hiton Local Government Code. By operation of law, oh, by operation of law. Rule of succession, amo na ito na ako gin-apply nga mao ito niya na nga acting vice governor ini nga iyo boss nga sangkay. Okay.